Jestem odłączony. Drop this bow or we're gonna shoot. O fuck, gościa widziałem. Mieszcie w gościa. Co, mordujemy go? No mogli. Dobra, bierzcie łuki i raz, dwa, trzy. Co wy robicie? No, wiem. Co wy robicie? Co wy robicie, że wszyscy chłopili? Co wy robicie? Przepraszam, kolega miał po prostu czułą cięciwę na tym łuku. No nie no, zasieki tutaj na moście. But there's no proof. We don't have, you know, any weapons and everything. We are poor and Pozwolą weak człowiekowi and przyjść we normalnie, musi have- na- Ale niech ino spróbują szczelić, to robię masakrę. No. We are- Patrzcie, No. ten pado błaga. It's Ej, okay, it's macie okay. łuki wyciągnięte? Tak. Raz, dwa, trzy. What are you doing? What are you doing? Don't shoot me. What are you doing? Okej, jestem koło jakiejś stacji benzynowej. Mam blisko, daleko? mam jeszcze 3 pociski. Patrzcie jak strajfuje Menda. Trzech widzę ku stacji. Nie trafcie mnie. Ej, don't bother me, I'm just looking for my friends. Cześć Exoter. No pierdnie. Dostał. I think you're muted. Dzięki, I can hear Dariola. you, mate. Krwawisz. Nie właśnie- Widzę, ty Nie właśnie... Freeze. Dostał piloka. Dostał pindola. Nie, przepraszam, nie słyszałem jak krzyczał, żeby nie strzelać. Ja, oni fajnie rzeczy mieli, a ten pado... There is no point in killing us. Kto się wdupił na kolce, przyznajcie się. Come on. Why are you naked? Ja. Ja bo Do umarłem. you have something, my friend? No? Do you want to die? Oh, hey, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot. Can you dance for us? Ej, It's not a dance, my friend. no to Tylko sorry do- kolego. Wyrok ulicy zapadł. You need to Strzała die, my w friend. dupę. Ja pierdzielę. Gdzie on jest? Strzał w dupie biega. You need to die, my friend. Ej, że uważajcie, żebyście po sobie nie strzelali. You will die, my friend. Wyrok ulicy zapadł. Zgnijesz w sztumie. Hade Hochland! I will play with you. Please, guys, don't kill. Nie za późno. Wyrok zapadł. Too late, my, Too late, too my late, friend. my friend. Kurde, weźcie. Stand still, please. Make it easier. Stand still, my friend. Still bleiben. Szli na chujowy, blядь. O. Mnie. No i elegancko.